Crítica de YouTube, les voy a mostrar cómo hacerlo más blandito al slime. Porque este está bien, pero bueno, lo quiero hacer más blandito. Vamos a necesitar jabón para manos, líquido. Este puede ser cualquiera, pero yo tengo el de Avon natural. Está súper lindo, así que le voy a poner bastante porque es mucho. Es de esencia de flores. Sí. Y bueno, le puse bastante, no mucho porque ya le había puesto, es como la toma 3 y no está saliendo muy lindo porque no somos expertas. Es nuestro primer video, no nos juzguen. Sí, y espero que nos entiendan. Le eché bastante porque Somos 3 las que estamos haciendo el video, pero una no sale, una está grabando y la otra está... Hola. ahí. Bueno, miren, yo lo estoy mezclando. miren, sale todo. Pues le puse bastante. También se puede hacer con Agua.